Hello friends, ami aji thermo switch kinika change kuri dikhai dibo. Sai thakibi, boltu khan ki ki khuli ase. Thermo switch kam nakuribo ase etu, Wagoner ase. Notun lagabole ase etu. Video tu skip kurina sai thakibi. Sai lobi, boltu dhila kuri rakhi ami. Kinika khule nakati kena bhal para sabi, apni bi. Gari khan gorom hoise koile tu fan khan nacholabo jai tu. Etu change kuribole ase switch tu. Kunba tu coolant temperature switch bi kobo pare etu. Ami khan tu thermo switch, thermo switch koi. Sai thakibi. Tar luna bandina ase aru filter la daba tu bhangishe side te lock tu. Etu bi khuli lobo. Under te bi khulibo pare, hoile bhal para dikhabo karne cover bi khuli na dikhai dibo apni khan ke. Niche te ase etu. Rushi tu kara para bandi na ase etu. Juta chila la rushi loina. Rushi tu bishi kara ase etu. Sai sabi. Tanile nabhangibo etu. Sai lobi. Enika rakhi dibo etia. Hose pipe laga olop leak kuri ase, etu para pani rakhi ase etu. Etu bi gum lagai dibo piche te. Etu bi lagai dibo etu bi. Pani tu girai dibo enika. Sai lobi. Gum lagai na halibo etu piche te bi pipe biya ase etu. Side te gum olop olop hali na lagai na thalibo. Apni khan ke moi thermo switch kote ase dikhai dibo apni khan ke. Sai lobi, etu la niche te ase. Coolant temperature switch. Tala wire tu etu ase. Khuli dise koile direct hoi jabo. Under te hali dise koile tu automatic olabo. Automatic nolaile fuse bi check kuribo pare. Ketiaba tu fuse biya hoise koile tu kam bi nakuri jai etu. Fuse khan bi first check kuribi, etu piche te hi change kuribi etu khan. Thermo switch tu. Thermo switch la switch change nakuri kena piche te change kuri thakile automatic nolabo etu tala fuse khan. Etu ase purana. Sapha kurise aro hali na olaise hoile bi aro bi nola hoise etu kam nakuri hoise. Etu notun ase, notun lagabole ase etu. Etu lagabo 18, 19 ring khai etu. Etu khulibo karne bahar para bi khulibo pare, air filter daba nolale bi. Enika gusa dibi under te. Air filter daba tu nolale bi hoi jabo. Hoile bi bhal para dikhabo karne hi cover khuli dise etu. Gorom time te nakhulibi etu. Tate bi pani olabo gorom gorom. Hoile bi etu la under te ase. Olop tight ase jaga tu. Fuse khan bi sob check kuri loise, sob bhal ase. Etu hi olop garbar hona ase. Etu para etu change kuri dibole ase. Wire khan bi bhangi ase na sai lobi bhal para. Wire bhangile kam nolabo etu. Sabi. Daba khan aro enika hali lobi. Kinika khulise. Aram para kuribo koile toh cover khuli na aram para kuribi. Video tu khushi paise koile apni khan bi like kuri dibi, subscribe kuri dibi, share kuri dibi, sathi khan ke bi. Morom para. Bye bye. Ting ting.